Selamat lemai semua. Begulai aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai kena ke 11 Februari 2021. Kita terus ngagai isi berita. Kaban Parlimen Bintulu, Dato Sri Tiong King Sing minta raban bansa Cina liat ati serta lantang nyambut pengerami Tahun Baru Cina dalam norma baru. Ku iya, pekara nya dikena nentuka pengelikun enggau pengerai diri serta orang ke disayau. Iya ke mega Presiden Parti Demokratik Progresif Sarawak madahka munyi nya maya meri Selamat Taun Baru Cina ngagai semua komuniti Cina di serata nengeri. Tiong madah ari pengempu pengawa dagang nyentuk ngagai pekerja, semua raban napi penusah maya ke diatu. Taja pia, sida enggau pengeliat ati udah nyungkak sereta mulaika pemanah ekonomi. Nangkanka nya, bala diri sebilik mega tusah deka betemu berindik ari pandemik Covid-19. Ba jaku nya, Tiong meri terima kasih ngagai semua raban gawa di luan ke udah bebendar nyaga sukut pengelikun rayat sepemanjai pandemik tu. Kluster Pasai ti udah ngelekai ngagai sekeda pelilih menua di Sarawak diatu udah ngerampit enam serak ari kes keterubah ti diripotka maya 9 Januari suba, ku Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah. Iya madah kluster Pasai ti ditemu di Sibu diatu udah mungkur 58 buah rumah panjai di Sarawak lalu Opis Menteri Pengerai KKM udah tetemuka 2,363 kes positif hasil ari 25,000 peresa pengerai ti dipejalaika naka ke diatu. Nangkanka nya, Doktor Noor Hisham madah ke KKM terus netapka target kes ninting hari pulai baru ngagai dua lumur maya bulan Mei tu ila. Iya madahka atur nagang pemindah PKP ti diatu udah masuk minggu ketiga lalu udah mujur nagang kes COVID-19 serta penambah kes. Berebak enggau nya, iya ngelalau rakyat Malaysia ngambika terus nitihka SOP ti udah ditetapka lalu seruran diau di rumah enti semak nadai pengawa ke berat ba luar. Sebuah lori ti mai buah sawit angus ba Jalai Betong Seratuk enda jauh ari Serudit tumu pagi tadi. Nitihka ripot penusah nya nyadi urung pukul 6.35 pagi. Ketuai Bomba enggau Penyelamat Zon 3 Sri Aman, Ramlan Marajan madahka bisi 9 iku raban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat BBP Betong betuaika PBK 2 Tony Morni udah dikerah ngagai endur penusah nya. Ku iya maya sida datai ba endur penusah nya, endur belakang lori dipeda udah angus. Taja pia nadai sebarang bakal diripotka ba penusah angus nya. Operasyen madamka api diketuka urung pukul 7.15 pagi tadi. Kabinet Menteri Menua Malaysia setuju deka meri vaksin percuma ngagai peranak menua luar nengah program imunisasyen COVID-19 menua ti deka berengkah ba ujung bulan Februari tu. Pengawa tu mungkur semua peranak menua luar ke mendam di Malaysia. Komiti Khas Jamin Akses Bekal Vaksin COVID-19 JKJAV dalam siti penerang madah, pengawa tu deka ngaul semua peranak menua luar ke diau di Malaysia. Tu seirias enggau rambai jaku program ianya nyaga pengelikun diri, pengelikun semua serta nengah langgur nandi orang selamat nyentuk ke semua selamat. Pemutus meri vaksin dah percuma ngagai peranak menua luar nya ngambil kira bermacam perkara ti semina boleh dicapai nyemak mayuh agi peranak diberi vaksin dalam tempoh pandemik tu. Tu ketegal penyampau pesakit ketebal lagi ari kluster ti bisi pekerja menua luar. Taja pihak pemberi vaksin dikemeratkan dulu ngagai peranak menua tu. Menteri Sains Teknologi enggau Inovasyen Khairy Jamaluddin madah, aum dekat diatur enggau perintah menua bukai, duta menua luar serta gerempuang ukai dikuasa perintah NGO pasal perkara tu. Nangkan kenya timpuh meri vaksin ngagai peranak menua luar dekat dipadah dudi ila. Bertemu baru. Raban orang timpau, timpang pendiau OKU minta diperunding membenarkan servis sida beroperasyen baru nitih ke garis lalau standard atur pengawal SOP ke terit. Menteri Pemansang Orang Induk Komuniti Ruang Bilik dengan Mensia Mayo KPWKM Datuk Seri Rina Muhammad Harun madahka Raban OKU napik penanggur hendak medak antara ti balat tekeruga berindik ari atur PKP. Iya mansut ke jaku nya maya pengawa nyuaka bako pemakai ngagai kaban Gerempung Ungkup Orang Buta Malaysia MAB ditu sehari tu. Nengah Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa JKM, KPWKM meri bantu 500 bakul pemakai ngagai kaban MAB. Nangkan ke nya, Rina madah ke perintah seruran bepegai teguh ngagai prinsip nentuka nadai siku orang tinggal dalam arus pemansang menua. Nya kebuah opis menteri nya deka ngangkatka kreativiti OKU enggau nyediaka platform ke manah agi kena mantu sida ngulihka kereja. Peranak Kampung Jaie ba Sadong Jaya sereta peranak ke ngelingi endur nya diatu bisi akses ngagai 4G sereta deka ngasaika peneras bungkur internet. Sebedau tu Kampung Jaie entara kampung dalam kandang Kunsil Negeri Dun Sadong Jaya ti suah napi penanggul sambung internet. Nengah akses 4G sereta akses bungkur internet nya ulih mantu meri perengkaguna ti chukup ngagai nembiak sekula sereta pengajar dikena bejalaika proses ngajar enggau belajar di rumah PDPR. Nitih penerang ari UKAS, peranak ke mendam ba kandang endur nya meri besai terima kasih ngagai kaban Kunsil Negeri Adun Sadong Jaya, Ir Aidil Lariwoo ke udah bebendar mutarka penanggul nya. Kelimpah ari nya sida mega meri besai terima kasih ngagai Lembaga Multimedia Sarawak SMA enggau Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM ti udah ngangkatmanah tikas akses internet ba kandang menua sida. Kriteria enggau penetap ngeluarka i-Sinar ba baruh kategori 2 deka ditambah manah. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madahka perintah seruran ninga sebana rayat nengah bemacham inisiatif baka i-Sinar. Duit turuk pengereja pengawa KWSP bejalaika i-Sinar keterubah semina ngagai raban pekereja ti lenyau gawa lalu muka kategori baru ti ngemenarka sida ke beumur 55 taun napi gaji dikurangka 30% enggau ke atas nyengkaum gaji elawin sereta elawin kereja lebih jam kenyau 1 Mac 2020 ngambika ulih ngeluarka duit ari akaun 1. Nitihka penerang KWSP, sida enda deka meri pemendar automatik i-Sinar ungkup sida ti minta i-Lestari sebedau tu laban gaya maya ngelancharka i-Lestari enggau i-Sinar nya bebida. Bantu wang ihsan sepenyampau 10.25 juta ringgit udah dikemendar perintah besai dikena ngelempungka tating penusah rayat ti napi empas ketegal penusah bah maya musim Timur Laut 2020-2021. Menteri ba Opis Menteri Besai Pengawa Khas Datuk Seri Muhammad Rizwan Muhammad Yusof dalam siti penerang madah, bantu nya deka diberi ngagai perintah negeri ti napi penusah bah dikena ngenyampatka proses ngagih bantu nya. Taja pia, Komiti Mutarka Penusah Ngenyit ulih minta agih tambah nitihka penyampau ke benar ruang bilik nyema bisi penambah sida ke tasah bah laban menua agi dalam musim monsun Timur Laut ti disadang abis tengan bulan Mac tu. Ku iya madah tetiap ruang bilik ti tekeruga deka nerima RM500 lalu RM5,000 diberi ngagai sida ruang bilik ke nadai ketegal bah. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.